Komið sæl, við ætlum að halda okkur hérna við Íslandsmót skákfélaga og þetta er skákin sem að tryggði Vigni Vatnari Stefánsssyni alþjóðlegan meistaratitil. Hann náði sín þriðja og síðasta áfanga að alþjóðlegu meistaratitli, varð að vinna þessa skák, fekk hvítt á Jóhann H. Ragnarsson og hann sýndi mér þessa skáka aðeins áðan. Ég hefur ekki kannski kafað djúpt í hérna, við ætlum bara að skoða hana, sjá hvernig hún gekk fyrir sig. Það var D4, D5, C4, E6, C3 og Jóhann lék hérna C6 og það er alveg þekkt hérna að hann teflir hér svo kallar noteboom afbrigði og það er það sem kom upp og Vigni leið við það. Hann var svona teflir yfirleitt E3 en var ekki hrifinn af að tefla þessar hérna grótgasstöður. Jóhann hefur mikla reynslu í því en ákveð staðan að fara í noteboom þar sem að Jóhann hefur náttúrulega gríðarlega reynslu líka, þannig að spurning hvað hefði verið best hérna. En allavega B5, A4, þetta er allt þekkt og hér er aðaleikurinn að leika biskut D2. Þetta er flókið afbrigði þar sem að svartur fær hérna leikur A5, hvítur drepur, það er drepið hérna og það drepur svona og hvítur leikur yfir B3 ef maður rétt hérna og það sem að hrókurinn onni þá þarf að valda hann fyrst og drepi hér og B4. Það þarf að valda hrókinn svo að sé hægt að leika B4, annars er það bara drepið út af leppunni. Svo fyrir biskupinn á B2 og þetta er svona flókið og skemmtilegt afbrigði þar sem svartur reynir að halda hérna í þessi 2 frípeð hérna, hvítur með sterkt miðborð og svartur reynir svona ná einhverju svona mótvægi á sem E4 jafnvel að þetta er F6 og í einhverjum tilvíkum jafnvel að leika F5 til að svona halda þessu reit. Flókið afbrigði og mjög strategíst en Vigni valdi að leika hérna þetta D2 var ekki með það eitt sérstaklega undirbúið, langaði bara svona að breyta til þar sem að Jóhann er kannski mjög vel vopnum búinn í aðalínunni. Allavega sjáum hvernig þetta þróaðist. Það kom A5, líklega drottning B6 besti leikurinn hérna. þá kemur drottning G4 en A5 var leikið svona svipað og í aðalafbrigðinu. Það er B5, skipti upp hérna og drepa á B5. Vignir skaut inn hérna hrókur B til að setja peðið og það var valdað. Það er betra að vera hér heldur en hérna. Þannig að þetta er svona allt samkvæmt bókinni. Biskup A3, riddari E7 svo svart getur hrókað og gerir það hér. Og hérna kemur riddarinn inn. Riddari D5 og drottning C1. Svartur með mjög fína stöðu hérna. Hann er peðið yfir og ekki ljóst að hvítur hafi hérna hreinlega næga bætur. Eftir drottning C1 og náttúrulega onni hérna C3 hvítur þurfti að valda það. Þá kom hérna B4 biskup B2 drottning C7. Líklega segði svartur átt að drepa á C3 og reyna að tefla þá stöðu. En nú er þetta svona aðeins skára. Hvítur fær hérna C4 peði og eftir þennan þá fær hann B4. Hrókur C8 lítur vel út, pressa þennan. En hérna Vignir flottan leik. Þetta er D6. Nú líklegast er taflið að snúast honum alveg í vil hér. Það má auðvitað ekki drepa þetta út af drottning C8. Þetta fyrir að kaup biskupur honni, hann er drepið á F1 og drepið á C8 og eftir þetta allt saman og kemur hrókur A1, hvítur er skipta með yfir og lendir ekki í því að láta skáka á sér hérna á C2, leikur kongur D2. Þannig líklegast er þetta bara spurning tækni núna. Svartur hefur vissilega eitt peð upp í en það er pressa á þetta A5 peð. Nú er E4 biskupur honni og svartur verður að lenda í smá svona taktísku vandamálum. Biskup A3 hótar að drepa hér, setur á hrókinn, hann fyrir tilbaka. Biskup E8 hótar núna að drepa B4. Kemur hróknum hérna yfir, hrókur C5 og í þessari erfiðu stöðu þá leikur Jóhann af sér, leikur hérna hrókur A2, riddar A2 segi og þá kemur hrókur A1 og riddarinn kemst ekki tilbaka út af drápinu, drepið hérna og hrókur C8. Þannig að hann gafst upp, svo sem bara sé það, þetta er bara drepið hérna og svo tvöfald árás. Fyrir utan að biskupin var náttúrulega bara onni líka.
Þannig að, já, þetta hafðist hjá Vigni. Ekkert auðveld skák því að hann fekk kannski svona erfið á stöðu byrjuninni en náði að fóta sig og búið til flækjur og hafði betur það, þannig að hann bara vel að þessu kominn og flott hjá hann að koma sterkur tilbaka eftir erfiðan ósigur á móti Juventus á laugardeginum. En já, vel gert hjá Vigni. Segjum þetta gott í bili, sjáum síðar.